Всегда читает 5 раз в день, он читает намаз. Абдуразик, Да. ты можешь Фатиха прочитать? Сура Алхамда хунда метуни? Да. Давай. Прочитай Фатиха, прочитай. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аминь. Аминь. Очень хорошо читает. Спасибо. Смотрите, он